Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut ukiumut nuannarinerpaasakka Miss Dalager Beauty Awards 2014 ullumikkut aallakaatissavara, neriuppunga nuannarissagit. Ukiumi tassani atornikuusakka nuannarisorujorujussuuakka, taavalu eqqartupallanniarakkit amerlalaartorujussuummata sukkaannaq aallartiinnalerpunga. Aallaqqaammut nuannarinngisakka eqqaalaassavakka, unnuaqeqqareernerata kingorna, ukiortaaq aallartereernerata kingorna qummoortartut, massakkut immaqa tassa tusaasinnaasimassavasi. Qummoortarpalaarput kisianni taakku soqutiginninngilakka. Aallaqqaammut skincare malillugu aallarteqqaassavara, nuannarinerpaasaralu tassa Clarisonic Mia 2, tassa taannarpiaq kisimi atortarakku allanik misiginikuunnginnama, taanna kisimi atugarigakku taanna eqqaalaarpara. Taava aamma aatsaavissuaq misilikkakku qaqorsaatitaa ilaannikkut pisiarigakku Clarisonic Gentle Hydro Cleanser, sukujunnik iluaqutitaqarpoq assigiinngitsunik, taavalu 30 milliliteriinnaagaluarluni sivisuukkullarujussuarmik pigivara. Eqqarsarpunga akisuallaassanngippat Dioriutikka nungoqqissagukkit una atoqqissinnaassallugu. Massakkut nungulerami immaqa ataasiaq atoruni nungussooq una qaqorsaataa Miamut tulluarsagaq. Taava uku aappassaa pisiarinikuuakka, takusinnaavarsilu immaqa nungunngajalereerikka. Ukua Dioriminngaanneersut, qaqorsaataapput taavalu toneriullutik. Una qaqorsaat cleansing milk assigiinngitsunik iluaqutitaqarpoq. Ukua Dioriminngaanneersut assigiinngitsut atortalerakkillu amera orsupalerujussuarunnaarmilluni ilorraallannikorujussuuvoq, taamaammat ukua ilimagaakka sunniuteqarujussuarnikuusoq. Massakkut aappaa affaanut killippara, taavalu aappaa nunguliivilluni una toneriuvoq, tonera una atorlugu aamma iluartorujussuuvoq. Nassaarneq ajuleqqaguit immaqa uku akisuutut isikkoqarsinnaagaluartut, kisianni imminut akilersinnaasorujussuupput, sualummik orsupalittumik ameqarluni, immaqaluunniit testerineq piumaqqaarsinnaavutit qanoq iginerit takoqqaalaarusukkukku. Taava maski atortorujussuusara Originsiminngaanneerpoq Clear Improvement, una charcoal maskiuvoq qernertoq qasersoq. Misigisimavunga uanga porit angilaartorujussuugamik, maluginiaruk, porit angilaartorujussuugamik. Taakkua taava isaasoqarnerusarami soorlu pinnersaraangama amimma iluanut, taava taassuma suna tamaavia ipeq sukujuit tamaasa peersinnaasarpaa, taamaammat iluarisorujorujorujorujussuuara, pinngitsoorsinnaajunnaapajaareerlugulu. Taavalu annertungaatsiartoq atoreernikuuara, atukulaartorsuunngikkaluarlugu, kisianni misigisimagaangama ermeqqikkusuttaaginnalerlunga taanna atoraangakku ilorraallattarpoq. Taava una nutaajuvoq, inuuissiorama imminut tunniussaannguatsiarpoq, imminut tunisarama. Una Skin Perfection, L'Oréaliminngaanneersoq serumi aappaluartumik pooqarpoq. Massakkullu qeqqa angungajaliivillugu ermereernerit tamaasa atortarpara, uffareernerit tamaasa atortarpara, pumpi ataasiinnaq atortarpara, taava kiinara qungaseralu ilanngussinnaasarlugu. Iluarisorujussuuara, Dioriminngaanneersoq eqqartornikorujuusara iluarisorujussuusara, pisariaqarpallaanngilaq, misigisimavunga una imminut akilersinnaalluartoq, taavalu ruusasunninnerata pigittorujussuulluni. Taava Dioriminngaanneersoq creme atortagara suli atortarpara, kisianni annikinneralaanngorlugu atortalernikuuara, misigisimagama atortukka panertitsivallaarneq ajorami una annikinneralaannguamik atorsinnaanngorlugu. Taava akisugaluarluni imminut akilersinnaanngorpoq, kisianni ernumagivara qaangiutissanersoq suli nungunnaguluunniit, tassali immaqalaralaraannguaq annikittoralaraannguaq atortarakku, taamaammat iluamik cremertartutut misigisimavunga, amera panertutut misigisimaneq ajorpoq, una atortaraluarluni annikittoralaannguugaluartoq, ukua marluutillugit naammarujussuartarami, taamaammat amera nuannaartorujussuuvoq una pigiinnaavikkakku. Pinnersaatit piiaraangakku una aamma ukioq kingulleq ajugaanikuuvoq Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off Makeup Remover, imatullu isikkoqarpoq, lillamik pooqarpoq. Poormitaa pisiarerusunnikuugaluarpara, kisianni Matasitut tikisissinnaanngimmagit tassa unaannaq atortariaqassuara. 170 kroner missaani akeqarpoq, iluarisorujussuara, misigisimavunga mascaraernikkut tamaavisa waterproofinik atortarama, suut tamarmik waterproofiutinniarsarisarpara. Suut tamavimmik peersinnaasarpara imannak kumerujussuanngikkaluarlugu, ulaporujussuanngikkaluarlugu uninngatilaariarlugu imaasiulaaginnariarlugu tamarmik peertarpara, taamaammat iluarisorujussuara, uuliamik akoqarpoq. Taakkua iluarinngikkukkit immaqa ilinnut pitsaavallaanngilaq, kisianni uanga misigisimanngilara isinga iluaalliortartut atoreeraangat, taamaammat una iluarisorujussuuara. Aamma tunngasorrajuit qaangikannereerpakka, taava primera atugara, Dioriminngaanneersoq Pore Minimizer Skin Refining Matte Primer. Una atortorujussuara, 30 milliliteriusoq, nungunngilara, kisianni nungukkiartuaarusaarpoq, immaqa qaammat sinneruppoq nungunnissaanut ullut tamaviisa pinnersartaruma. Taamaammat misigisimavunga poorikkut uaniittut angilaartorujussuusartut, tarrisissinnaasaraat taavalu qingama nalaaniittut suut tamarmik imaasiornerit amit tamaasa malissunngortittarpaat taavalu matsioriarami uani tulluartorujussuulluni ullup naanerani orsupalittarami qillerippallaarujussuarneq ajorpara una atoraangakku. Taava nungunnikuusara Rimmeliminngaanneerpoq, toqqoqqanikuuara ugguuna takutikkusullugu. Rimmel London Fix and Perfect Pro 2 Primer, una normu 2-juvoq, iluarisorujussuara, cremerpallaartariaqarneq ajorpunga, misigisimasarpunga atoraangakku matsiugaluarlunga foundationinninngaanniit, taava una amera panertorsuutinik misigisimatinik ajoramiuk, naa una taamaalaarsinnaagaluartoq suli iluaraluartoq, kisianni una atorlugu akikitsunik una pitsaanerpaatut isigivara, allanillu iluamik misileraaqqinnikuu-nanga misigisimagama akissariartorujussuullunga, allanik misileraasaqattaaginnaavinniaruma, taamaammat una kikkunnut tamanut piukkunnartorujussuara, panertumik ameqaraluaruk, orsupalittumilluunniit ameqaraluaruk, aamma poorit millisittaramigit iluartorujorujussuuvoq. Taava creme eqqaanngitsuutallaleraluarsimavara, una Super City Block Oil Free Daily Face Protector, una SPF 40-uvoq, Cliniqueminngaanneersoq, iluartorujorujussuuvoq, misigisimavunga matsiusartorujussuullunga atoraangakku taavalu qalipaataa, amimma qalipaataanut assigukku, kisianni imatut foundationitut atorneqarsinnaanngilaq, kisianni fregnerikka ikittuaraatittarpara illersorluartaramik, taamaammat iluarisorujussuara, taavalu isima eqqaatigut atoraangakku ilaanni SPF-eqarpallaaq, qulliikkuutsiinnalertaramik, una taamaatsinneq ajormagu iluarisorujussuuara. Taava nungunnikuusara aamma Urban Decay-minngaanneersoq De-Slick, una extra large, ukioq ataaseq sinnilaarlugu nungunniarsarivara angisuukullaagami. Danmarkimiissaguit Magasinimi Urban Decay qalernikuuvoq, taanna taakkunngassaguit pisiniarineq ima De-Slick imaluunniit amik panertuuppat aperiinnarsinnaassuatit sulisuit, kisianni iluartorujorujussuupput uku, Skandinavia peqatigalugu sanaarivai, iluartorujorujussuupput, nunarsuaq tamakkerlugu aamma nuannarineqartorujussuullutik, uuliartaqanngilaq una parabeneqarnanilu. Ajoqaama pisiassaanngitsoq, atortuaannaraluarakku iluarisorujussuara, massakkut e.l.f.-iminngaanneersoq atugarivara, kisianni atorluarneruleriarakku misigisimavunga una tullia pitsaatiginngitsoq. Foundationini ukiut kingulliit aamma ajugaasoq Max Factoriminngaanneersoq Facefinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation. Una primer, concealer, foundation, taamani imaattorsimagaluarpaa, taavalu SPF 20-qarluni, svampimik iluarisorujorujussuuara, unaanna atussagukku soorlu assersuutigalugu 10 tiimimigooq sulisussaavunga arlaanniittussaallunga, taavalu kusanalaartussaallunga, taava una atorlugu iluarisorujussuuara svampi masatsilaariarlugu inissillugu kiinannut. Taava kisianni atortorujorujussuuara uku marluutillugit, L'Oréal True Match Foundation, una kikkunnut tamanut nuannarineqartorujussuuvoq, orsupalittunut immaqa Tulluarnerpaajunngikkaluarpoq, taamaammat akusaarpara misigisimagama sivisunermut tamarmik atorsinnaanngortartut. 8 timersinnaasarpakka marluutillugit, aveqqissaaginnartarpara pumpi ataaseq, pumpi ataaseq. Taamaammat iluarisorujussuakka taavalu una børstimik kusaginerpaajunngikkaluarluni imatut akulerukkaangakku massakkorpiaq marluutillugit atorpakka. Ima akulerukkaangakku kusanartorujussuarmik børstimik angusaqarsinnaasarlunga. Illit kusanartumik foundationimik ujaasiniaruit akikinnerpaaq aajuna foundationinik nassarineqarsinnaasunik kusanarnerpaaq aajuna True Match. Taamaallaat sissuiinnassuaq qalipaatit eqqortuussagamik, qanormaa N-italik neutralimik pitaaruit immaqa ajornannginnersaassooq aappaluarpallaarnanilu sungaarpallaassannginnami. Ukiut kingulleq aamma ajugaasoq MAC-iminngaanneersoq Paint Pot Soft Ochre. Naluara sooq unnuaq produkti nungussinnaannginnersoq, naqqaluunniit suli angunikuunngilara. Una Soft Ochre una naluara taareernerlugu kisianni atortuaannavippara, massakkut aamma atornikuuara, naak iluamik takusinnaanngikkaluarlunga. Ilaanniluunniit pinnersaqqananga aniniaruma isikka taarpallaarpata, isima eqqaa taarpallaarpata, taassuma immaralaannguaq tanikkukku aniinnarsinnaasarpunga. Iluarisorujussuara. Painterly pigivara aamma Bare Study, taava kisianni una Soft Ochre atornersaavara nungunniarsarigakku. Nungukkukkulu Painterly ingerlatilissallugu ukiut pingajussaat una piginialerunguatsiarpara ukiup aappassaajunngikkuni. Taamaammat Danmarkiliaruit pinngitsoornani aamma Paint Pot ilinnut tulluartoq pitaariniariuk, øjenskygget nikittarpata uuma nikitsinnaveertussaagaminga. Taava concealeri assigiinngitsunik atortagaagama ilai isip ataani ilai highlighterissutit ilaalu bumsinut imaluunniit taakkujuttunut arlaannut tarrisissutissatut atugassiaama. Taava una isima. Hallo. Naluara sumut killinnerlunga. Isima ataani atortagara MAC-iminngaanneersoq aamma una Pro Longwear Concealer, uanga qalipaat atugarivara NC15. Taava isima ataani atortarpara highlighterutitut ullullu ilaanni qingama aqqutaatigut, sigguma qulaatigut tallunnilu atorsinnaasarlugu. Affaanut killereernikuuvunga sipaangaarlugu atortarpara, pumpi ataaserluunniit atorneq ajorpara naammattorujussuugami, taavalu pigmentilerujussuulluni ullullu ingerlanerani nikinngisaannaavittuulluni, taamaammat iluarisorujorujorujussuuara. Danmarkiliaruit aamma taanna pinngitsoornani pitaariniariuk, annattussaavaatit. Ajornanngippat aamma amerput qalipaateqaterpiaanik pitaarisinnaavoq qaamanerunngitsumik. Taava bumseqassaguit arlaannik tarrisitassaqassaguit foundationerusunnallu taanna atuinnarsinnaavakka ulloq naallugu atasussaammat. Taava siorna aamma eqqartungaatsiaruatsiarpara una nungunnareeqqavara MAC-iminngaanneersoq Studio Careblend Pressed Powder, una mediumimik qalipaateqarpoq. Nungulivippara kisianni børsti iluartut, imaattoq BH Cosmeticsiminngaanneersoq atortagara una produkti ataatsikkut angisoorujussuaq tiguneq ajoramiuk, taamaammat immaqa nungutsikkuminaappara, kisianni iluarisorujussuuara, misigisimallungalu sivisuumik matsiutittarlunga, naak immaqa allat atornikuusakka suli sivisunermik imaattortaraluarakka, kisianni una sequtserluagaagami, taavalu annertunaanngikkaanni kusanartorujussuusarluni, kisianni annertunaaraanni soorunami pulveria takuneqarsinnaasarpoq, kisianni iluartorujussuuvoq. Allamik siunnersuutissaqaaq, kisianni una ukioq 2014-imi atornerpaaginnarakku iluarinerpaallugulu pulverit nungunniarsarigakkit, taamaammat una pitsaasorujussuuvoq. Taava contourerlunga atortagara, contourerluni immaqa kissalaarpallaangajassinnaagaluarpoq, kisianni uanga iluarisorujussuuara nunatsinni toqqagissaq assigiinngitsorpassuunnginnamik. e.l.f.-iminngaanneersoq Cool Bronzer imatullu imaattoq. Una aappassaa ingerlappara, siorna aamma ajugaanikuuvoq, una pitsaasorujorujussuuvoq, akisunermik allanik peqaraluarpara, kisianni taama pitsaatiginngillat. Qaamassusaa taassusaalu aqussinnaavaat, taavalu uku kipparissuaqqat qalipaatit iluanni assigiinngitsunik atorsinnaallugu soorlu qingat ersarissarsinnaallugu taarpallaannginnami, qalipaatit ilaat taavalu highlighterutit aamma atorsinnaallugu. Pitsaasorujussuuvoq kompaktialu pitsaasorujussuulluni tarrarsuutitaqarpoq. Iluartorujussuuvoq, nassaruminartorujussuuvoq, peqqissiminanngitsorujussuulluni, naak akikitsoralaannguugaluarluni. Highlighterit massakkut atorpara, eqqartukkakka ikannerpaat atorniarsarinikuuakka, aamma contourerlunga atugara takusinnaavat atoriga. Taava kisianni highlighteri Chaneliminngaanneersoq una misigisimagama glitterertaqanngimmat iluartorujorujussuuvoq. Taavalu aappalualaariarami uannut tulluartorujuuvoq, uanga neutralimik ameqarama aappaluartut sungaarnerulluunniit atorsinnaasarakkit sorliilluunniit. Immaqa soorlu sungaartumik ameqarneruguit immaqa tulluarpallaarnavianngilaq ilinnut, kisianni uanga iluarisorujussuara mattiuallaaraangama foundation atukkakka. Taava qanormaa inuusussinartumik tuneqqittaraminga mattiuallaarnanga maanga atorsinnaasarpara, maanga sigguma qulaanut ukuttartannullu. Kisianni annertoorujussuaq atorneq ajorpara, taamaammat nungussinnaanngilara uanga una qanorluunniit qanganisanngortigigaluarpoq, nungussinnaanngilara highlighteri atortorsuunnginnakkit, orsupalittooreeriarama ullup ingerlanerani uku nammineerlutik nueqqissinnaasarmata uanga nammineq sanallugit. Kisianni mattiugaangata videoliussagaangama ullup ingerlanerani qanoq isikkoqarnissara anguniarlugu taanna atorlugu takutissinnaasarpakka imaluunniit mattiusorujussuarnik atussagaangama ulloq naallugu sivisuumik ilaanni mattiusarama taava taanna atorlugu aamma highlightersinnaasarlunga. Singorsaat ukioq manna atugara nuannarisorujorujussuara, aamma akikitsunnguuvoq. Pearlescent Pink Wet n Wildiminngaanneersoq, pigmentilerujussuugami suliluunniit qaavaniittut allai allanngornikuunngillat, naak atortorujussuugaluarlunga kisianni annikillingaatsiarsimapput. Una peachy pinkiusorujussuuvoq, kikkunnut tamanut piukkunnartorujussuuvoq taavalu kusanartorujussuulluni. Misigisimasarpunga aamma liipi assigiinngitsut ikannerpaat atorsinnaasarlugit taanna singorsaat atoraangakku. Mattiunngilaq kisianni qillarissorsuunanilu, taamaammat iluartorujorujussuuvoq, nassaarisinnaagukku pitaariniariuk. Taava liipinik aappaluttunik nuannarinerpaasaqarpunga, unalu e.l.f.-iminngaanneersoq matte lipstickinik ateqarpoq, taavalu aqerluusagasorujussuulluni. Una aappaluttoq atoruminartorujorujussuuvoq, aappalunnera aappaluttorujussuugami immaqalaannguaq aappaluartumik akoqarpoq, tungujortumillu taava atoruminartorujorujussuulluni nillerpallaarnanilu kissarpallaanngilaq, taavalu nuua atoruminartorujussooriarami titartaruminartorujussuulluni, mintimik mamaqarpoq, tipeqanngilaq, tipaa naammassinnaaneq ajorpara, taavalu ulloq naangajallugu atorsinnaasarlugu soorunami orsutalinnik nerigaanni katagapallassinnaasarpoq, kisianni sissueraanni atasarpoq sivisulaartorujummik, taavalu katagaleriasaassappat ingerlaannaq titartaqqeriaannaasarlugu. Taava e.l.f.-iminngaanneersoq aamma alla liipi iluarisorujorujussuuara, una imatut pooqarpoq eqqaama immaqa moisturizing lipstickiunnguatsiarpoq, una Nicely Nude, Nicely Nude imatut qalipaateqarpoq massakkorpiarlu aamma atorlugu. Iluarisorujussuuara misigisimagama panerpallaarneq ajortut siggukka taavalu sigguma qalipaataalu assiguttorujorujussuulluni kusanarninngulaaginnarlugu, taamaammat nudemik ima amippit qalipaataat assigaanni atorusunngikkuit una atorsinnaavat. Iluartorujussuuvoq, imanna atorlugu tipeqanngilaq. Marraq sunnilaarpoq kisianni imatut soqutaasorsuunani iluarisorujussuuara. Taava aamma alla misigisimagama siggukka qalipaateqarujussuassaarnikuusut isikka qalipaateqarnerusaramik. Taava nudeiunerusut iluarisorujussuanngornikuuakka, una aamma Dioriminngaanneersoq 459 iluarisorujussuuara, una matteiuneruvoq uanngaanniit sanilliullugu kisianni qalipaataa assigiittorujussuullutik. Iluarisorujussuuara una, tarrarsuuteqarnanga aamma ikkussinnaariarakku taavalu misigisimallunga atoruminaatsorsuunngitsoq. Una liipisunnilaarpoq kisianni atoraangakku malugisimaneq ajorpara puualu luksusiusorujussuulluni, qulaatigut CD-taqarpoq kisianni nutaajunerusoq massakkut puui allatut pooqalernikuupput massakkut. Taamani pitaareqqaarakku imatut pooqartarallarmata luksusiorpalaarnerugaluarpoq massakkut pikkunaanerulaalersimaammat puui. Kisianni produktitaa ajunngikkaluarpoq suli. Concealer massakkut atugaara Collectioniminngaanneerpoq Lasting Perfection. Una 16T-mik atasinnaasutut allaqqavoq taava kisianni uanga isikka qiaannaavissuusarami taamarsuaq sivisutigisumik ataneq ajorpoq taavalu kisianni pigmentilerujorujorujussuugami, isima ataaniittartut tungujortut tarrisivissinnaasarpaa massakkut soorlu takusinnaagissi, qaserpallaarnanilu tungujorpallaanngilaq iluartorujorujussuuvoq taamaallaat puuimi qallernissaa eqqaamaannartussaavoq, sivisunerusumik atassappat. Taava mascara nassaarisakka amerlalaartut taasinnaavakka mascara allanngortippianngivittaraluarakkit. Siorna ukioq aallarteqqaarmat oqaraluarpara Chaneliminngaanniit pitaaqqissananga kisianni tuuppit marluk pisiaraakka Inimitable mascarat iluangaarmata allat pitaarisaraluarlugit iluamik atorsinnaarpiannginnakku una pitaareqqippara taava kisianni nuannarisorujussuuara suli. Nuussinnaasarpoq ataanut orsupalinnerpaaffinni ulluni kisianni nalinginnaasumik nuuppallaarneq ajorpoq kisianni maluginiarpara nuuttartoq suli. Waterprooferteqqeqqissaani atortussaagooq immaqa una pitsaanerpaajunngilaq taamaammat atorunnaarpara, eqqaavinninnikuuvoq, takutittakkani sivisungaatsiartumik aamma ugguuna takutissinnaaniassagakku 2014-imi atortorujussuunikuuara. Taava waterprooferujorujorujussuarmik nassaarnikuuvunga assut iluarigaangaangaak atukulaartorujussuuara, Lancômeminngaanniit Hypnôse Star, una waterproofiuvoq taavalu børstitaa eqqumiilaartuulluni ima sililaariarluni saattoralaannguanngortoq taama taava iluartorujussuuvoq uku aallartiffippiaa naanerpiaalu imaattussagaanni taava kisianni waterproofiunera ilaanni qeratalaarsinnaasarpoq sualummik silinaarpallaarsimagaanni imatut tallisitserujussuarneq ajorpoq. Kisianni ulluinnarni piukkunnartorujussuuvoq imannak dramatiskiuallaanngitsumik mascaraqqaniaraanni taamaammat suli pitaarisassavara nungukkukku, aamma pitaareqqissavara iluartorujorujorujussuugami. Taava ukiup naalernerani aatsaat una pitaarivara allamut atoriarakku nammineq pitaartariaqarlunga taava una inuit eqqaallattaasarnikuuaat una misilinniaruk, una misilinniaruk taava kisianni puigortuaannarakku pisiniaraangama massakkut taamani pinnersaasussaallugu Halloweenimi novembarimi taava pisiariartorpara taamani inernerit kusanangaarmata. Una telescopic mascaraiuvoq ajoraluartumik nunatsinni waterproofitaa tuniniagaanngilaq børstitaa saattoralaaralaannguuvoq illaanguteeqqanillu imaattortaqarluni massakkut atorpara naluara ersarinnersoq qimeriakka. Taannaana atorneq ajorpara qaavatigut waterproofinik assigiinngitsunik qallillattaasarpara taava kisianni taanna kisimi atoraluarukku kusanartorujussuarnik, ilumoorpasittorujussuarnik tallisitsigaatsiartumik qimeriaqalertarpunga taamaammat taanna basetut atorlugu iluarisorujorujussuuara illaanngutitaalu iluartorujussuullutik. Tusallattaasareeriarakku kiisami tusarnaarlusi misilinniarlugu pisiarigakku peqqissiminikuunngilanga taamaallaat waterproofiunnginnera qinngarilaaginnaraluarlugu naak waterproofinik qallertaarlugu suli atortarpara. Taava eye primer eqqaanngitsuugara, una Too Faced Shadow Insurance atortorujorujorujussuuara nungukkuminaattorujussuuvoq qanganitserpallaarluni massakkut ingiinnalerpara sinneqangaatsiaraluarlunga. Iluartorujussuuvoq kisianni misigisimavunga e.l.f.-iminngaanneersoq eyelid primeri suli iluarnerusoq taamaammat taanna siunnersuussinnaavara e.l.f.-iminngaanneersoq unaanngitsoq una aamma nunatsinni tuniniagaannginnami. Taava qimeriaasanut iluarinerpaarpaasat Kissiminngaanneerput, uku atoreernikuullugit mascarartaqarput inittariaannanngornikuupput. Uku iluarinerpaarpaajuakka misigisimagama uanga, hooded eyes-eqarlunga, naluara qanoq kalaallisut taasarnera, taakkua taamarsuaq ersaritsikkunnaartaramigit taavalu smokey eyes-eqaraangama, so isikka kusanarninngorlugit, ammarninngorlugit ersarinninngortaramigit. Ukua Au Naturel 2 iluartorujussuupput, etsit naanneralaannguupput, taakku ulluinnarsiutini atortorujuusarpakka aamma. Taava kisianni ukua pikkuginerpaagakkit 2014-imi ajugaasutut eqqaalaarusuppakka. Taava siorna ajugaasutut eqqaareernikuusakka aamma eqqaalaarusuppakka. Ukiup aallartinnerani atortorujussuuara, taava kisianni atorunnaamisorujussuuakka, kattorneq eqqaasassakka pisuullutik. Uku kusanartorujorujussuupput sualummik, suli feestinut atorsinnaasarpakka unnussiualaarniaraangat. Kuultitai assigiinngitsullu iluartorujussuugamik, taamaammat suli nuannarisorujussuuakka eqqaaqqilaarusuppakka. Naked 2 ukiut 2014-imi atorpallaannginnakkit. Taakkua eqqaavallaarusunngilakka, naak suli aamma nuannarisorujussuugaluarlugit, taavalu tikisinniarnerat akisoorujussuullutik, taamaammat Danmarkimiissaguit taakkua aamma misissulaarniarigut iluartorujussuupput. Taava kisianni normu etsitut. Normu etsitut taarusuppakka. Nammineerlunga qalipaatit katersukkakka. Z-Paletteminngaanneerput aajuku. Assigiinngitsuupput, ilai MAC-iupput, ilai Makeup Geekiupput, ilai eqqaamanngilakka Sigmaminngaanneersut. Assigiinngitsuninngaanneerput kisianni normu etsi qalipaat ataasiinnaq taassagukku. Normu etserpiarpiarpiarpiaq naqqa angoqqammerpara. Peaches and Cream. Aajuna naluara qillaraartoq takusinnaanersoq, una automatiskiunnginnami qallisinnaanngilara massakkut. Peaches and Cream atortuaannavippara basetut, iluamik akulerussuunniassammat ullumikkut aamma atorpara. Tassa uaniippoq orangeangajaasattoq taava maaniittoq. Tassa taannaajuaannavippoq, taava tulliuttoq. Aamma uani takusinnaavarsi Crème Brûlée, Crème Brûlée iluarisorujussuara kisianni taarseruminartorujussuuvoq soorlu Naked 2-minngaanneersoq, Naked-iminngaanneersoq Naked qalipaat aamma atortorujussuuara, unaannaasariaqanngilaq, taamaammat kisianni una Peaches and Cream sunaluunniit isikkut sananiarukku taanna atoqqaartuaannavippara, taamaammat naqqa angoqqammerpara, taava kisianni ulluinnarsiutini smokey eyesinik uku atortorujorujussuuakka. Taavalu singorsaatit aamma uku uani ilaatippakka, qanormaa, peertaraluarakkit, uku singorsaataat, kisianni uunga uteqattaalaartuaannarput, atukulaartorujussuuakkit. Una Makeup Geekiminngaanneersoq Hanky Panky, taavalu Secret Admirer. Lillaasorujussuuvoq, taava kisianni uani tulluartorujussuuvoq. Taava Makeup Geekiinnaavik atorpakka øjenskygge. Ullumikkut 2014-imi normu etsitut taarusukkakkit taakku. Taamaammat øjenskygge taarusukkussi Makeup Geek taarsinnaavusi, taava kisianni aamma massakkut assigiinngitsut qalipaatit takullattaaleriarakku pissangavunga 2015-imi kikkut ajugaassanersut, allanut nuannarisarpaaloqalereerama aamma. Kisianni Makeup Geekit 1,8 grammiupput ukua qalipaatit. Imatut, tassami imatut pisiarisinnaapput imaluunniit pooqartillugit, taava kisianni uanga qalipaatit assigiinngitsut katersugaangakku taavalu Z-Palettemiitillugit assigiinngitsorpassuit puuanit piiariarlugit inissittarlugit, taava puui eqqaalaarusullugit aamma puui uku 2014-imi aatsaat pitaarivakka. Taakkua puuni tamani iluarnerpaarpaarpaajupput, naakkarsiinnaagaluarluni, qanormaa angalagaluaraanni ernumanartorsuuneq ajorami, taamaammat iluarisorujorujorujussuuakka. Børstialunnguit eqqaalaarusuppakka, misigisimagama Sigmaminngaanneersut atortorujussuunikuugakkit. Taava Kabuki ukua Assigiinngitsut ima isikkullit iluarisorujussuugaluarlugit kisianni erroruminaatsikkaluttuinnarakkit sualummik uanga orsupalittooriarama vandfastiusorujussuarnik foundationinik atortarama taava nipputivissinnaasarami. Taava ukua 30 kroniunngikkuni 15 kronilerlugu pisiarisarakkit Elfiminngaanniit halv prisernersut apeqqutaallutik. Taakkua ila 30 kroner aserorpat atorsinnaajunnaarpat ipeqarpallaalerpat ingeriaannaavara taarseriaannaallugu. Kisiannili uku 100 kroner sinnerujussuarlugu akeqarluni. 200 kroniunngikkuni akitsoraluttuinnarpoq Sigma, taamaammat imminut akilersinnaanngitsutut isigisorujussuanngoqqavakka. Tassali Elfiminngaanneersoq una powder brush imatut isikkulik. Iluangaarmat taavalu imannak erligisorujorujussuunngeriarakku erroruminarnerujussooriaramilu taavalu børstitai aamma iluartorujussuullutik qituttunnguullutik, Sigmamiilluunniit qitunnerupput. Taavalu imannak foundationeraangama titarneqartitsineq ajorluni taamaammat pinngitsoornaq una pisiariniariuk foundationertaruit, inuunera allanngortussaavaa. Taava concealerlammaagama concealersinnaasarpunga immaqa eqqarsartarputit, assaa una niviaalunnguaq concealerlammak. Tassali concealer annertoorujussuaq atortagaarakku. Taama isikkoqaraluartoq kisianni annikitsunnguugaluarpoq pigmentilerujussuit atortarakkit. Taava ilaanni assakkut atortuaannarusunneq ajorakkit, aamma Elfiminngaanneersoq concealer brush una. Misigisimavunga tikinnut sanilliussinnaasorujorujussuaq, qanormaa concealeraangama isima ataatungerpiaani, sinaatungerpiaani inississinnaasarpara ippigusunngivillunga uku børstitai qituttunnguugamik iluartorujussuullutik taavalu angivallaarnatillu mikivallaanngeriarama sumulluunniit maanga inississinnaasarluni. Maanga piumaguit aamma atorsinnaavat. Piumaguit aamma concealerimuunngitsoq, ingasanaartoorsimagukku arlaat taanna soorunami concealeritaqartinnagu akulerussuusitsitut aamma atorsinnaavat. Taava una pitaarigakkuli allanngortinngisaannarpajaariarakku, Sigmaminngaanneersoq børste, qanormaa mascararluni børstitalik taavalu angle brush qallunnut atortuaannaavikkakku, assigiinngitsunik peqaraluarpunga taamaattoq taava kisianni una atoruminarnermik mikisunnguulluni taavalu illuatungaani saatsiinnariarlugu illaarsinnaasarakkit taamaammat aamma taanna iluarisorujorujussuara. Una mærkeqqissaajusariaqanngilaq kisianni arlaat taama isikkulik pitaarisinnaasuugut qallutit ersarissartarukku ilinnut piukkuttorujorujussuara aamma. Taava naggataa tulliuttutut Paul Mitchelliminngaanneersoq Smoothing Super Skin Serum nujanut atortagara. Nujakka torsusoorujussuugamik ikattorujussuullutillu. Immaqa taama kisianni torsutiginngikkaluartut allat torsunernik nujaqartut takunikuuakka kisianni torsulaartuugut nujatit, panerniaruusaartarunillu, una atorukku, uanga massakkut atukulaartorujussuara ullaakkut imaattoq uffarsimagaangama taava qanormaa suli masattut allarummi imoqqasarakkit, cremernerma nalaani taava peerukku ataaseq pumpe imaattorukku assannut siaartikkukku taava masattarfiginerpaasaanik maanga inississuara. Taavalu halvanden time qaangiuppoq nujat panereersimassallutik nammineerlutik panerseraluarlutik tassa panersaaviat atunngikkaluarlutik imaasiunngikkaluarlutik nammineerlutik panipallattarami. Taava naggataasoq nujannut tunngasoq, L'Oréal Studio Line-iminngaanneersoq, hashtag TXT una. Iluartorujorujussuuvoq nujakka aaqqinneqanngillat takutikkusullugu qanoq atortarnersoq. Taava qanormaa nujat kinersisittarpai uffaqqammigaluaruilluunniit kisianni ipeqartilernagit. Qillarinneri taqisinngikkaluarlugit taava kisianni pullatsinniarukkit tamakkuma pulveriarakassaat kuisartakkat pigisarpagut. Taamaattunngikkaluarlugit hårspray spraylaaginnarlugit kinersisittarmagit iluarisorujorujorujussuara, qanormaa aaqqikkuminartorujussuanngortarami nuja pullapallassinnaasarami takusinnaavat assigiinngissusaa aappaa uaniikkama, aappaa uaniittoq naa. Taava kisianni piumaguit inisseqqissinnaallugu kinersilaalaaginnartarpoq nuja. Tassalu takisoorujorujussuugaluaq 2014-imi nuannarinerpaasakka eqqaasariaqakkakka ilissinnut ilai ajugaaqqittartuupput ilaalu nutaajullutik. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngitsunnguuniarina, video assigiinngitsorpassuit saqqummissamaapput, takoqqissuugut. Bye.